Ni riat ninak. Jesuh ruangah. Johan bung 14 cang 6. Jesuh in, "Keimah cu lamzin le thutak le nunnak ka si. Keimah thawngin siar lo zohman ka Pa hnenah an thleng thei lo," a ti. Kan thinlung cu kanmah ten dingfelnak kan tuahsuak thei ding kan zuam. Hi leitlun hrang le Pathian hrang kanmah si awknak langter kan duh. Bang zet ih kan zuammi, thlanhri pai in hna kan ṭuanmi le kan zuam ṭenṭomi pawl cu kanmah le mah uan awknak hrangah a rak si ṭheu. Amah ruangah kannih cu duhdawt tlak, upat tlakmi kan si. Himi kan duh tawk zo maw? Asinain Pathian ih duhnak cu kan ruahban cin lenglam ah a si. A famkimmi le a thianghlimmi Pathian hmaiah milai sinak ih kan zuamnak hmuahhmuah cu meikhu vek an si. Milai sualnak le siatnak hmuahhmuah tuah ṭha sal theitu cu amah Jesuh lawng a si. Amah lo cun Pa hnen zohman thlen a theih lo. Cun amah cu kanmah hrang lawngah lamzin le thutak le nunnak si loin midang hrang khalah a si. Pathian ih Thuthang ṭha cu kan rualpi le kan innsang le midang zum lotu pawl hnenah kanmah rori kan sim ṭulmi a si. Cuticun a hlo thei lomi lungawinak kan nei ding a si. Zumtu unau, Jesuh tel loin leitlun lamzin le zuamnak pawl thawn cu vancung kan kai thei lo ding. Mi tampi Jesuh tel loin an thlehnak lamzin khui an thleng ding ruat hnik aw. Tuni ah na siaherhmi mi pakhatte hnenah nangmah rori in Jesuh thu na simnak dingah thla na cam thei pei maw? Rundamnak a co ngah theinak dingah na siaherhmi mi pakhat zo a si, a hrangah thla camsak aw.